Bible sarih te tlawmpal te kan chim ṭhan ta lai. Tu ka chimmi te kha. Hebrew ah zei a ti? Biakam hlun i tlangbawi cheuhra cheukhat a rak ei tawntu kha Biakam hlun rianṭuannak a dih i tlangbawi thar Jesuh ai thlen cang caah a eitu le a nawlbia a pek ding nawlbia zong ai thlen a hau cang ee tiah Hebrew ah a chim. Kan ve khawh ah ka chim lai. Jesuh Khrih hi Moses nawlbia ning ahcun tlangbawi lawnglawng Aaron hrinsor lawnglawng hi tlangbawi an si. Aaron hrinsor lawng bang hi tlangbawi ṭuan khawh si. Jesuh hi Aaron hrinsor a si lo caah nawlbia hlun a dih lo ahcun Jesuh kan tlangbawi si kho lai lo. Cute cu ka van langhter ta lai. Judah hrinsor hi siangpahrang an si. Aaron hrinsor paoh tlangbawi an si. Aaron tefa paohpaoh kha thawhlawm eitu, cheuhra cheukhat eitu, biakinn ah rianṭuantu an si. Jesuh hi kha phung kha an hrawh lo ahcun Jesuh hi kan tlangbawi a si kho lai lo. Cucaah nang tlangbawi na sining cu kha Moses nawlbia ning in si loin Melkhizedek bantukin zungzal tlangbawi, zungzal siangpahrang na si lai tiah Pathian nih a rak ti. Melkhizedek a nuan thei lo, a pan thei lo. Tlang zungzal tlangbawi a si, zungzal siangpahrang si. Cucu Jesuh hmelchunhnak a si caah nawlbia hlun vailam ah an hrawh caah Aaron tefa a si lomi Jesuh kha zungzal kan tlangbawi le zungzal kan siangpahrang si. Hallelujah! Cu phung hlun cu a rawk cang tiah ṭha tein Paul nih a ṭial. Keimah nih ka ṭialmi si lo. Rom dal hra caang li ah nawlbia vialte cu vailamtahnak a donghnak a phakter cang. Kolosa dal nih caang 12 caang 16 ah na rel lai i kan leiba ṭialnak cazin cu a chung i ummi upadi vialte he khan a dihlak in vailamtahnak ah a hrawh cang tiah ṭial lai. Cu nawlbia tun an hrawh lo ahcun Jesuh hi kan tlangbawi a si kho lai lo i kan siangpahrang zong a si kho lai lo. Na fian khawhnak kha ka chim lai. Atu i 2008 Chikhan upadi an suaimi khi Kawlram nih a thlen khawh hlan lo cu Aung San Suu Kyi tamara a si kho lai lo. An van thlen bak ahcun Aung San Suu Kyi tamara a si kho lai. Jesuh hi Moses nawlbia vailam i a hrawh lo ahcun kan tlangbawi zong a si kho lai. A hrawh caah cun dawhaw tlangbawi nih tuufa thisen keng in cawtum thisen keng in ahohmanh raithawi a herh ti lonak cu zungzal kan tlangbawi si ca hallelujah. Tuufa thisen ai ken le phung an hawk ti nih chim lengmang tung duhmi cheukhat hrawh duh lomi te pakhat nih te nan lanh peng pengmi nan lanh nan van ken ṭhan pengmi hi Bible ca kal um ning kan fian lo ma si maw? Fian ko lai kan hei tuah duh lo na si thei. Cucaah cun pe hlah u ka ti lo, pek a herh ti lo zong ka ti lo. A pek ning phun ai dang i a pek ning lungput zong ai dang cang i nek chom si hlah seh, fiang maw? Ngaihchihnak zong in si hlah seh, lungthawhnak men zong in si hlah seh, nanmah le nan lung nan i thleh ding cio le Pathian nan dawt zat te hin lunglawm te hin pe u law cu lunglawm te a pemi cu Pathian nih a cohlan. Hallelujah! Ahohmanh ṭih bu le ther bu zong in pe hlah u tiah Paul nih ṭha tein a cawnpiak hna. Zia na pek hi nai ngaihchih lengmang lungthawn pei na pek cu si lai maw? Evangelist pek chim pek nak chim thiam deuh a ra lai na pek to. Evangelist aw chuah thiam taktak mi ra la u le nau tuzan mutil le na mitthli tla ve. Evangelist fellowship kan tuah donghnak zan ah peknak zumhnak biakam tuah lai kan hawipa thawng ṭha chin thiam tuk tuk u le nau na zeitin men na lam zong ai lunglawm te na lam kho i khi vialte hi ram ah kal ding Halai mi zong na chim thiam nan timi si u le nau na khi vialte thlarau thlau hi zeitin men na sui ṭhi ka dai or ko min hiar ka thei thiam ayo vialte thlarau zeitin men na tumbulnak kha na share pua pakhat van tom tom kan thlak kan hawinu lungtho tuk ve ko. Tumbul he ṭhi he phoih ve cia thlak duk te ko. Thaizing kim kan tlung ciammam le khawmpi dih kan tlung. Pa nih na ṭhi le na tumbul te thlarau tlau tlaihnak ah ka pe. A pa thinhang le a pa nih zing thawh hmanh thei lo mi hmanh na va pek ve. Ziah nangmah hna na tlaih hmasa lo ti. Aa ngaihchih tuk i ka sinah Siapeng kan pekmi pawl kha tlanh ṭhan ngah u te ma he zei na pek ve sui le tumbul a pahnih na pek ziah na siam ko e aw thlarau tlau van ti ah khan ka mitthlam ah hel ram rum pakhat nih ka chat khawh ve ka pek ve ko ana tlan ṭhan na voucher na nei maw ka nei ko zei thla sinai ting sari thong si Okha ting sari na van tlan te lai si hlah thongkul hrawng tlan nga lo maw na zam nga la kai ngaih chih tak si lai te cucu lungthawh pek hi ka lei nih peknak kong chim i thluachuah tampi na hmu lai ti paoh le thluachuah hmu tu i pek Ngakṭah na dawt hi thluachuah hmu tu a si hlah seh. Ngakṭah ka bawmh khawh hi thluachuah a si cang ti te na hngalh. Kannih cu ka pek le Pathian a nak tam ka pe seh ti phun. Pathian hi kan boza bank zong si lo, mei bank zong si lo, CIM bank zong si lo. Thluachuah hmu tu rumro ah hin pe la Pathian hi daw hmasa. Atu i na kut i thong hra ummi hi a ka dawtnak ca si ti hngal lo. An dawtnak nai fian zate hin pe ti hi Paul nih Biakam Thar ah Khrihfabu a dir hnu ah an cawnpiakmi hna a si. Cucaah dawtnak te kan pekmi si. Malaysia subcontract kan ei khawh hi si lo maw? Pathian thluachuah si ti hngal lo. Rian a hmu ve lomi thong a hlami mizaw mi fellowship nih an ve tawn caah Hi ka rian ṭuan khawhnak ka thazaang hi mizaw mi tal nih ei ve hna seh tiah bia ka pe ko hnga. Cucu Baibal ca cawnpiak ning peknak a si ka ti. Hada pe hna kan ti bal na. Keimah kha pe u ti ka khat tuk ka chim. Ka chim cang kha. Ka rian ṭuannak kan ni si zan khat zong thawhlawm zong ka khawl bal lo. A khawl kho kan si tuk ve. Pathian thawng in dawtu tampi ka nei. Eh, siapeng zei na ṭuan ti le zeihmanh ka ṭuan lo kei cu. Evangelist training center te thla le evangelist pakua hra te ka thla la te kai tim le ti US ah. E kha si ahcun Khrihfabu hmai kan in chim piak lai i zan khat thawhlawm kan kholh piak lai kan hu ṭung lo. Member zang ah simi ah khin voi khat keimah rianṭuannak khawl na seh law dollar thong ah chuah ding ka theih tuk ve ko. Keimah kong ah ka chim bal lo. Ka chim ṭha te ngai. Cutiang ka chim zong in nan theih lo ahcun ka thei ve lo rih. Zei ruangah Paul nih ka nawl i cawn u ti ca kai cawn mi si. Paul nih zei a ti? Nanmah lak i nanmah nan ṭuan man ei mi hna kha an hal kho ve ka si ve ti. Thlarau ah nan pa zong ka si i an hal kho tuk ka si nain midang ca phurrit si kai tim bal lo i keimah kut pak in thiam kan tai support an tuah i ka zuar in missionary rian ka ṭuan ti. Hallelujah. Amen. Cucu dawhawk biakam thar pek ning a si cu. Cucu dawhawk Khrihfabu pek ning a si cu. Ka bia ṭha te ngai o. Peknak kong chim a thiammi paoh he pek ning si hlei lo. Tutiang ka chim nan thei lo ka thei ve lo. An ra lai. Bawmhnak hal an ra lai. Zeidang an chim lai lo. Joseph cu unau hna philh lo le hei ti. A unau cawm kek tu sile ramdang nan phak zong Laitlang nan philh lo nak nan ti ai khat ti la thong na chim ka. Kan hawipa nih sia peng na chim hi a hmaan tuk ah Norway Denmark hi a rami paoh nih hin Joseph nih unau philh lo ti te an rak chim tak ko ka rak ngia lo le hi ti. Kai fiang tuk sang le pakhat la bang a chim lio ah nai tum ko la phang ding ko si kan in rom ko la ti ka lung ah thawng tha te hi um cu thawng tha te hi um cu. Cucaah nawlbia ding in nan ti ahcun a ti nawlbia ding i cun pakhat te buar khi a dihlak buar a si caah aho hmanh kan luat hlei lai lo. Cu kan luat lai lo caah nawlbia cun Khrih te kan luatter. Hallelujah. Cucaah Khrih chung i um cangmi hna nih cun kan pek tikah luat tein dawtnak lungthin tein Pakhat le pakhat zong nan rian i ṭuan piak u law dawtnak tein biatak hi i chim u law nanmah karlak ah dawtnak hlei in zeihmanh leiba dang va nei hlah u law tiah Biakam Thar ah Paul nih a cawnpiakmi hna a si. Caan sarih. Caan ruknak rel lai. Khrih Jesuh he kan i pehtlaih ahcun cuarpar tan cu ka caah sullam zeihmanh a ngei lo. Tan lo zong zeihmanh a ngei hlei lo. Biapi a simi cu dawtnak in rian a ṭuanmi zumhnak kha a si. Hallelujah! Cuarpar tan sullam a ngei lo. Tan lo zong sullam a ngei lo. Sullam a nei bikmi cu zalong tein luat tein Khrih ah kan luat i kan chung i a nungmi Khrih thawngin pakhat le pakhat dawtnak tein rian kan i ṭuanpiakmi hi chunglei cuarpar tan taktak cu a si. Hallelujah! Cucu i pek taktak cu a si. Cucu Abraham fa taktak sinak cu a si. Zei ruangah chunglei in a chuakmi dawtnak in pakhat le pakhat biatak i chim i rian i ṭuanpiak hi Khrihfa nunzia taktak cu a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Amen. Pathian thawngin pastor zong kan ṭuan ve. Evangelist zong kan ṭuan ve. Nu le va ai rem lo mi karah siseh, ai ṭhen mi karah siseh. Voi tampi rem ah ka kal ve. Khrihfabu ai kuai mi ai ṭhen cang mi rem ah voi tampi ka kal. Tlangval lu i khuai ruangah na mi sawsua ruangah voi tampi rem ah ka kal. Lai ai dawng mi karlak remnak zong ah voi tampi ka kal. Laimi sin i kan hnabei a dong mi pakhat cu biatak kan chim bak. Zeiruangah hruaitu ṭha timi cu amah nih a duh lo zongah mipi nih an duh i meeting ah sung phiat chia te an tuah cun thathau cem in a ṭuantu nangmah na si. Ka ti ning theng a si lo, ti phung a si lo. Cucu rian nan ṭuan tikah biatak hi i chim u law nan lungthin tak te hin bia i ruah u law cu ti te cun dawtnak in pakhat le pakhat hi rian i ṭuan piak u law cucu Jesuh Khrih nawl bia zulh a si. Hallelujah! Cuticun pei Biakam Thar Khrihfabu hi an rak kal cu ti kha van dolh ṭhan ka duh. Caang sarihnak. Ṭha tein nan rak kal ko. Aho nih dah biatak zulh kha an in ngolter? An ngoltertu hna cu nanmah an kotu hna Pathian kha cu a si hrimhrim lo. Thilnu tlawmte nih changvut nawnmi cu a thawhter an ti tawn bang khan a si taktak hi ta. Asinain nan kongah ka lung a hmun ko rih. Bawipa chung, Bawipa chung i kan i pehtlaihnak nih hin ruahnak dang an ngei bal lai lo tiah a ka zumhter i an tuaitamtu hna hi aho an va si dongah Pathian nih dan a tat ko hna lai. Pathian thawngṭha taktak dirpi loin mah pumpak hlawknak maw tuaitam ding men sawsawh maw a chimmi hna hi aho an va si paoh ah Pathian nih an tum an a zunter hrimhrim ko hna lai ee tiah chimmi si. Minung na hlen khawh lai pahnihnak na chiaṭha thleidannak na hlen kho lai lo. Na hlen kho bak lai. Na tlin lo zia zong i thei, ka tlin lo zia i thei ve. Pathian zeitik hmanh ah kan hlen kho lai lo. Kan chia le ṭha thleidannak zong kan hlen khawh fawn lai lo caah ahohmanh nih nawlbia hi kan zul kho lo i mah pumpak thangṭhat khawhnak men le mah sunparnak ding men ca bia a chim i a tuahmi hi aho an si hmanh ah Pathian nih a caan a zat te tikah cun dan a tat te hrimhrim hna lai e tiah Galatia ṭha tein chimmi si. Chairman ka ṭuan lio ah kan rak sakmi si a biapi lo. Secretary ka ṭuan lio ah kan rak cawkmi si zeihmanh. Cunak cun Pathian dawtnak lungthin te tuah kha a biapi. Kan ram thang cu a thlam ah kan buai le tak kan pem lo le. Jubilee ti hi luatnak kum cu. Jubilee kan tuah le ka thin hang. Ka pi hi a dir tuah ai te le nan ṭial la hei ti bantuk me. Me del hen ka pek ve bak awk sina zei ti me. A ro ca co lo ruang ah thin hang mi tam tuk ka te. Nai te Jubilee nan tuah le an kan ti rua te phun ma ruat lai cu. Laitlang Jubilee kum sual ngaihthiam kum luatnak ding kum ah khin a zei luat nemmam saltan nak an chuah chin lengmang. Jubilee tuah i rem lo ruangah Khrihfabu ai ṭhenmi tam tuk ka theih hna. Roca pek ve lo ruangah Jubilee nih a mitthli tlami tam tuk ka theih hna. Cucu Bible nih a chimmi Jubilee a si lo. Kannih Jubilee cu vailamtah a si. Hallelujah! Cucaah cun vailamtah kan luatter cang caah luat te hin um u law nan luatnak kha thlau sual hlah u law nanmah le nanmah zong sal ah i ser ṭhan hlah u law dawtnak lungthin tein nan rian hi ṭuanpiak u. Cucu Jesuh nih a kan pekmi nawlbia Pathian duhnak zul cu a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Mah cu lo tham ahcun zei bia ṭha an chim zongah na theih piak lai. Mi na zoh i na lunghrinh cangmi hna cu zei tluk thil ṭha hmanh a cungah tuah hna seh. A ṭhan na hmu kho lo. Lai holh in ka chim zongah na ka theih piak hlei lo. Vawlei cungah hin i theih piak duh lomi holh a tam cem ti ti ti.